ครับคุณผู้ชมครับนี่คือช่วงที่2ของรายการเรานะครับกับ Movie Guru Spotlight ครับผมวันนี้เราก็จะไปส่องหนังดังอย่าง American Sniper กันต่อนะครับใช่ครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าแบร์รี่คูเปอร์เนี่ยต้องมารับบทคริสไคลมือปืนซึ่งถือว่าเป็นมือปืนสุดโหดที่สุดในประวัติศาสตร์กองทัพของอเมริกาถูกต้องครับผมเชื่อนะครับว่าคริสไคลเนี่ยไม่ได้เก่งไม่ได้ดีแค่ยิงปืนแม่นเขาต้องมีอย่างอื่นอีกที่น่าสนใจใช่ครับอย่างเช่นว่าเป็นพ่อที่ดีของลูกอันดับ2เขาเป็นคนที่ไม่เคยทิ้งเพื่อนอยู่ในสมรภูมิถึงแม้ว่าได้เสียชีวิตเขาจะต้องนำศพกลับมาให้กับญาติๆจนสำเร็จจนกลายเป็นตำนานอีกครั้งหนึ่งของเขาสุดยอดมากแต่สังเกตแบร์รี่คูเปอร์ในเรื่องนี้เนี่ยดูตัวจะหนาขึ้นนะฮะหนาขึ้นจากแฮงโอเวอร์เยอะเลยนะเยอะเลยเขาต้องเข้ายิมเนี่ยวันละ4 ชั่วโมงโอ้โหต้องกินอาหารวันละ 8,000 แคลอรี่เพื่อที่ให้ตัวแบบเหมือนหมีเลยนะใช่แต่ผมเชื่อจริงว่าโอ้โหนักแสดงฮอลลีวูดนี่แบบสุดยอดมันคุ้มค่าวิชาชีพตั้งกี่10 ล้านเหรียญนักแสดงฮอลลีวูดเป็นพี่ก็ยอมเก็บตัวเพื่อเพาะกายอย่างปกติมนุษย์เรากินแค่วันละ 2,000 แคลอรี่เขากิน4 เท่าอ่ะแต่เห็นหลายเรื่องนะครับที่นักแสดงยอมทุ่มเทขนาดนี้ทอมแฮงค์จำได้ไหมเป็นผู้ป่วยโรคเอดส์ไงจากหนังเรื่องฟิลาเดลเฟียผอมแบบหนังติดกระดูกเลยนะฮะถูกต้องสุดยอดแล้วก็แม้แต่คริสเตียนเบลก็มีนักมวยไง The Fighter โอ้นี่ก็เหมือนเป็นนักมวยไปเลยสุดยอดทุกอย่างก็แล้วก็ล่าสุดยังมีแม็กซิลแมคคอนาฮีจาก Dallas Buyers Club อันนี้ก็ผอมกันหล่องเลยครับใช่น่าตกใจมากจากตัวใหญ่ๆนะครับคือเขาทุ่มเทมากต้องยอมรับจริงว่าถูกต้องฮอลลีวูดเนี่ยสุดยอดในเรื่องของการเปลี่ยนภาพลักษณ์ตัวเองจริงๆครับเราไม่รอแล้วปอเราพาคุณผู้ชมนั้นไปชมเบื้องหลังการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง American Sniper กันได้นะครับในช่วง Movie Guru Spotlight ครับช่วง Movie Guru Spotlight They called him the legend, and he was a major hero. His sense of duty was so immeasurably strong. He was an interesting character, and he just was one of those guys who went above and beyond. American Sniper is a story about one Navy SEAL named Chris Kyle, who joined the SEALs when he was 30 years old. How about you, old man? How you feeling? Feeling dangerous. Kyle's feeling dangerous! And he is listed as having the most kills for a sniper in U.S. military history. He is a man who's torn between two great responsibilities, responsibility to family and responsibility to his country. You're not talking. You act like it's all okay. Hey, there's a war going on. There's people dying. I'm headed to the mall. Chris is the embodiment of a guy who has dedicated his life to protecting others. And that's what the whole movie's about in a lot of ways. You know, a character study on a man who's balancing that life between being a soldier at war and a father at home, and what that did to him. I see you, I feel you, but you're not here. If you think this war isn't changing you, you're wrong. The thing about playing a real person, it just, as an actor, it becomes so much less about you and becomes about that person. Bradley and I took a trip down to Texas and met the family and the kids. I sat across the dining room table from Wayne Kyle, Chris's father, Jeff, his brother, and Taya and McKenna and Colton, gave them our word that we were going to do right by them. So I felt a massive responsibility. I mean, just incredible responsibility. Bradley did an amazing job, and he completely transformed himself. He just grew before our eyes. If I don't believe I'm Chris, no one else is going to believe it. And the only way to do that is to get as big as he was, or try to. Bradley had the idiosyncrasies of Chris down pat. Same attitude and everything. He looked remarkably like Chris Kyle, and you forget it's Bradley when you're watching him. You got some sort of savior complex? I just want to get the bad guys, but if I can't see them, I can't shoot them. Like all these guys, they know your name. They feel invincible with you up there. They're not. Bradley has an innate sense of storytelling, and he was elemental in finding the moments for Chris and the transformation of this character and who he becomes and what he almost loses in the process. You could see his level of commitment every day, and it inspired us. He's terrific. He's a very activist actor, as I was when I was young. You have these two very strong characters who come in contact with each other, and there's a lot of fire and there's a lot of love and a lot of pain because of it. To play somebody who's got that much going on, to be a woman in this environment, to be a woman who's trying to raise children, who's trying to understand and be supportive of her husband is really intriguing. It takes a tough woman to put up with a man who's going to war 4 times in a row. Your dad, he's a hero. That's right. He saved my life, and
He helped get back to my little girl. So, thank you for lending him to us. The only director that Chris Kyle ever said he wanted to do this movie was Clint. He's a legendary filmmaker and a quintessential leader. It just felt so good for Clint to say, you know, come on and let's make this movie together. I mean, I can't even imagine doing the movie without him. I wanted to make it because it is an important story. And it's not just a story that's a promoter of the action of war. It shows the toll war takes on you as a person right up to the very end.